Kaike apor rat akeduk kesung along karjap pithip rat aning kachethenei abangpi MAC Sangpi Kadom Terangpi amethang a-constituency arlo JJM pen adontin kejun alang mesen kelongji aphan adim along kahumri dam. Lasonsi lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Prekjam arong along Jal Jeevan Mission Scheme pen kipipon kejun alang kemesen kelong nangji lapen adontin ahemtun tin ta kelongpet nangji pu akematha pen ajok kedamtang Aru niphai 27 arni adap apor MAC Sangpi Kadom Terangpi methang pen constituency along arong tin adontin ahemtun tin humri dam pen kelang chari dam. Bangso kahumri dam ahut MAC Sangpi Kadom Terangpi, Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi, Kison Bey LAMPS Chairman Balipathar, Lokhiram Rongpi Maiphu BJP Sarupathar Mondol Committee, Sangpi Kaphu Katharpi Kongchunbang Mohila Morcha Sarupathar, Monisor Hanse, Borlai Hanse, Khoya Hanse lapen rong arat atum chetongdun. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.